ततः शङ्खाश्च भैर्यश्च पनवानक गोमुखाः सहसैव व्यहन्यन्त सशब्दस्तुमुलो भवते ततः शङ्खाश्च भैर्यश्च पनवानकगोमुखाः सहसैवाभ्यहन्यन्त सशब्दस्तुमुलो भवते ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितौ माधव पाण्डवश्चैव दिव्यौ शङ्खौ प्रदध्मतुः ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितौ माधवः पाण्डवश्चैव दिव्यौ शङ्खौ प्रदध्मतुः पाञ्चजन्यम् ऋषिकेशो देवदत्तम् धनञ्जयः पौण्ड्रं दद्मो महाशङ्खम् भीमकर्म वृकोदरः पाञ्चजन्यम् ऋषिकेशो देवदत्तम् धनञ्जयः पौण्ड्रम् दद्मो महाशङ्खम् भीमकर्म वृकोदरः अनन्तविजयम् राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुल सहदेवश्च सुघोष मणिपुष्पकौ अनन्तविजयम् राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पकौ काश्यश्च
काश्यश्च परमेश्वासः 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 शिखण्डी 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 च महारथः च महारथः च महारथः दृष्टद्युम्नो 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 विराटश्च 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 सात्यकिश्च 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 पराजितः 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 काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः दृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकिश्च पराजितः The excellent archer, the king of Kashi, the great chariot fighter, Shikhandi, Drishtadyumna, Virata, and the invincible Satyaki. द्रुपदो Drupado, Drupado, द्रौपदेयाश्च Draupadeyascha, Draupadeyascha, सर्वश Sarvasha, Sarvasha, पृथिवीपते Prithivipate, Prithivipate, सौभद्रश्च Saubhadrascha, Saubhadrascha, महाबाहुः Mahabahuः, Mahabahuः, शङ्खान् दध्नो Shankhan Dadmo, Shankhan Dadmo, पृथक् पृथक् Prithak Prithak, Prithak Prithak, Drupado Draupadeyascha, Sarvashah Prithivipate, Saubhadrascha Mahabahuः, Shankhan Dadmus Prithak Prithak. Drupada, the sons of Draupadi, and the mighty armed Abhimanyu, son of Subhadra, all of them, O king, blew their own conches. सघोषो Sagosho, Sagosho, धार्तराष्ट्राणाम् Dhartarashtranam, Dhartarashtranam, हृदयानि Hridayani, Hridayani, व्यदारयत् Vyadarayate, Vyadarayate, नभश्च Nabhascha, Nabhascha, पृथिवीं चैव Prithivim Chaiva, Prithivim Chaiva, तुमुलो Tumulo, Tumulo, व्यनुनादयन् Vyanunadayan, Vyanunadayan, Saghosho Dhartarashtranam, Hridayani Vyadarayate, Nabhascha Prithivim Chaiva, Tumulo Vyanunadayan. The terrible sound echoing through the sky and the earth rented the hearts of the souls of Dhritarashtra. अथ व्यवस्थितान् Atavyavasthitan दृष्ट्वा Drishtva Drishtva धार्तराष्ट्रान् Dhartarashtran Dhartarashtran कपिध्वजः Kapidvajah Kapidvajah प्रवृत्ते Pravritte Pravritte शस्त्रसम्पाते Shastra Sampade Shastra Sampade धनुरुद्यम्य Dhanurudyamya Dhanurudyamya पाण्डवः Pandavah Pandavah ऋषिकेशम् Rishikesham Rishikesham तदा वाक्यम् Tada Vakyam Tada Vakyam इदमाह Idamaha Idamaha महीपते Mahipade Mahipade अथ अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्रान्
कपिध्वजः प्रवृत्ते शस्त्रसम्पाते धनुरुद्यम्य पाण्डवः ऋषिकेशं तदा वाक्यम् इदमाह महीपते Seeing the sons of Dhritarashtra arrayed in the battlefield, Arjuna the son of Pandu, who was seated in his chariot, waving the flag marked with Hanuman, took up his bow. Arjuna Uvacha Arjuna Uvacha Arjuna Uvacha Senayor Ubhayor Madhye Ratham Stapaya Ratham Stapaya Mechyuta Yavadetan Niriksheham Yodhukaman Avasthitan Arjuna Uvacha Senayorubayormadhye Ratham Stapaya Mechyuta Yavadetaniriksheham Yodhukaman Avasthitan. Arjuna said, O Achyuta, please place my chariot between the two armies while I observe these warriors arrayed for battle. Kairmaya Sahayodhavyam Asmin Rana Samudyame Kairmaya Sahayodhavyam Asmin Rana Samudyame. Arjuna said, with whom I have to engage in fight. Yotyamanan Aveksheham Yaetetra Samagataha Dhartarashtrasya Durbudher Yuddhe priya Chikirshavaha Chakishivah Yotyamanaveeksheham Yaetetra samagataha Dhartarashtrasya durbudhe Yuddhe priya chikirshavaः. Let me see these well-wishers in this war of evil-minded Duryodhana who have come together here to fight. Sanjaya Uvacha Sanjaya Uvacha Eva Mukto Rishikesho Gudakeshena Bharata Senayor Ubayor Madhye Stapayitva Rathottamam. Sanjaya Uvacha Eva Mukto Rishikesho Gudakeshena Bharata Senayorubayor Madhye Stapayitva Rathottamam. Sanjaya said, O descendant of Bharata,